Цӕгат Ирыстон бахауд ӕппӕты къаддӕр ипотекӕ кӕм исынц, уыцы регионты номхыгъдмӕ. Ӕмткӕй райсгӕйӕ Цӕгат Кавказ дӕр уыцы бӕрӕггӕнӕнмӕ гӕсгӕ Уӕрӕсейы ахсы фӕстаг бынӕттӕй иу. Ипотекон кредиттӕ фӕстаг 12 мӕймӕ 1000 кусӕнхъом адӕмы хсӕн ӕппӕты къаддӕр исынц Мӕхъӕлы. Ам уыцы бӕрӕггӕнӕн у аст дӕсӕм хай проценты. Уӕрӕсейы ӕппӕт регионты хсӕн рӕстӕмбис бӕрӕггӕнӕн у ӕстӕснӕхъӕны ӕмӕ цыппӕрдӕсӕм хай проценты. Цӕгат Кавказы федералон зылды иннӕ регионты дӕр уавӕр уӕлдай ӕндӕрхуызон нӕу. Цӕцӕны иу ӕнӕхъӕн ӕмӕ цыппӕрдӕсӕм хай проценты, Дагестаны 3%, Кӕсӕг-Балхъары ӕхсӕзнӕхъӕн ӕмӕ ӕвддӕсӕм хай проценты. Цӕгат Ирыстоны аст ӕнӕхъӕны ӕмӕ ӕвддӕсӕм хай проценты, Хъӕрӕсе-Черкесийы та аст ӕнӕхъӕн ӕмӕ ӕстдӕсӕм хай проценты. Стъараполы ипотекӕтӕ исынц чысыл фылдӕр, уым у цыппӕрдӕс ӕнӕхъӕн ӕмӕ дыууӕ дӕсӕм хай проценты. Регион ахсы рейтинджы цыппӕрдӕсӕм бынат. Фыццаг бынат рейтинджы ахсы Ямалаг-Ненецаг автономон зылд. Уыцы бӕрӕггӕнӕн дзы хӕццӕ кӕны 31 ӕнӕхъӕн ӕмӕ ӕвддӕсӕм хай проценты онг. Уыимӕ ма Цӕгат Ирыстон бахауд ипотекон кредиттӕм гӕсгӕ ӕвзӕр чи фиды, уыцы регионты номхыгъдмӕ дӕр. Ахӕм уавӕры сты ӕгас Уӕрӕсейы дӕр, фӕлӕ уӕлдай ахсджиаг у 44 субъекты. Дзыллон информацион фӕрӕзтӕ куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй ӕвзӕр чи фиды, уыдоны бӕрц астӕуккаг ӕмвӕзӕй, ома иу ӕнӕхъӕн ӕмӕ цыппар сӕдӕйӕм хай проценты процентӕй ахызт дыууын фондз регионы. Уыдоны хсӕн разынд нӕ республикӕ дӕр дыууӕ ӕнӕхъӕн ӕмӕ фӕндзай авд сӕдӕйӕм хай процент бӕрӕггӕнӕнимӕ. Цӕмӕй йӕ иннӕ регионтимӕ абарат, уый тыххӕй уын хӕссӕм ацы статистикӕ. Ипотекӕйӕн ӕвзӕр чи фиды, ахӕмты бӕрц Республикӕ Алтайы у ӕртӕ ӕнӕхъӕн 43 сӕдӕйӕм хай проценты, Хъӕрӕсе-Черкесийы дыууӕ ӕнӕхъӕны ӕмӕ фӕндзай аст сӕдӕйӕм хай проценты, Бурятийы дыууӕ ӕнӕхъӕны 12 сӕдӕйӕм хай проценты. Экспертты хъуыдымӕ гӕсгӕ, уыцы регионты ӕнӕмӕнгхъӕугӕ уыдзӕн ипотекӕ фидынӕй баулӕфыны рӕстӕг. Ипотекӕ фидынӕй баулӕфыны тыххӕй закъон йӕ тыхы бацыд 35 июлы. Уымӕ гӕсгӕ, зын уавӕры чи бахауд, уыдонӕн ипотекӕйы хӕс фидынӕй баулӕфӕн ис ӕхсӕз мӕйы. Уыимӕ, ахӕм барӕй кредитты рӕстӕгмӕ спайда кӕнӕн ис ӕрмӕстдӕр иу хатт.